Basi tindeg aku den, ka isa dikena pan basi masakit i alem ba. Makagaga pan. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هيأ لنا أسباب الهداية ويسر لنا طريق الاستقامة وأسبغ علينا وفتح علينا أبواب رحمته. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيد ولد آدم وخاتم الأنبياء والمرسلين، خير من صلى وصام، نبي الإسلام محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحاضرون في هذا الحفل وفي هذه الندوة الإسلامية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganay sia na pagadatang ku su langun nu manga suled ku, kaka ku a nia sa kataligkudan a nia, manga ustaz a nia, manga teacher, enggu sekanu a manga lusud ku sa tian. Pagan-paganay sia na masla a kapaginsukur lun salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap nin sa nadalem tanu kanu nia a pinakamasla a ulan-ulan a bisita i nia a nakaganat kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, daifun minar Rahman. A katawan tanu di pakapagema kanu uman i isa salkitanu, upama ka embitialan i kalbihan na puasa a nia, kalbihan nu ulan-ulan nu Ramadan, na ngaden i kasla nin atawa ka di tanu magaga galang-kalang atawa ka ma-explain ngin taman i kasla nu balas u taw a maped sa kanu nia ba ulan-ulan a tinggapan sia kanu kapuasa nin, sia kanu manga ibadah nin. Tu ba i ped a masla a kadsukur tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ped lun a masla atawa ka sabapan a dait a makadsukur su uman i isa salkitanu na nakagus i umul nin sa nia a ulan-ulan. Nia a gay, manga magabi nu Ramadan, malamag u Ramadan, a pedtakep-takepen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su balas u manga galbekan nu taw sa di magaga kuinta i taman a kasla nin. Madakel kanu manga lukes tanu, manga suled tanu, manga pakat tanu, pagubay tanu sa walay i nanganganay silan sa makagus i umul nilan kanu nia ba a ulan-ulan, nia ba a manga gay, ugaid na pila ginawa ka lu bu midtaman su manga umul nilan sa da taw silan taufikan nu Allahu Ta'ala atawa ka da den dilendu su manga umul nilan sa makagus kanu nia ba a manga timpu. Sabap lu na sekitanu pan nia a manga taw a manga bibiag. Na sabap sa kanu aden manga nailay tanu a nanguna den sa minendud den kanu hadapan salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, na magedam tanu kanu entu ba i inikalimutan nu Allahu Ta'ala sabap sa nanggian tanu sa chance, fursa, sa sugkalin i tawbat, sugkalin i mamakut, enggalbek sa manga simba a kakuan nin kanu masla a ibedtatalama salkanin nu Allahu Ta'ala a kasurgan, na nia den ba i masla a kadsukur tanu ka nakagus su manga umul tanu. Su taw a tantu mamikal kanu langun nu mapia a galbekan, na sekanin i makakua kanu initatalama nu Allahu Ta'ala a kasurgan. Ugaid na apia ngin den i kinaamung nengka, na ped ka kanu manga taw a bibiag kanu nia a ulan-ulan, umengka ka da ka bun paginapas, da ka bun tulang kanu manga simba, da ka bun maped kanu manga taw a puasa, na nalugi ka bun. Dikena ka makin ka nakakua sa balas, anan tu na masiksa ka pan umengka ka da nengka inggulalan su kasuguan nu Allahu Ta'ala salka. Manga suled ku, manga lukes ku, manga kaka ku sia kanu agama Islam, sabap sa topic a nia nakanggay salaki nu manga kaka tanu, suled tanu, makipantag sa adab as-siyam wa fadluhu wa mubtilatuhu. Kisan tu na manga adaban, galbekan, antu ba i dait a enggalbeken nu taw a pebpuasa sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Mauli santu na embitialan tanu i ngin i kalbihan, manga balas a napamalabit u Rasul sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadith nin, sa kinambitiala sa ngin ba i kasla, taman a balas a ibanggay nu Allahu Ta'ala kanu manga taw a mapeg kanu manga taw a bamagpuasa. Ikatelu, upama ka magaw su uras tanu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, na kaludepan tanu bun bitiala su manga mufsidat wa mubtilatu as-sawm. Su mamakabatal, mamakabinasa kanu puasa nu taw a Muslim. Ugaid na bagu intu kaludepan tanu timanan tu a importante gaid a manga key points, ukitanu a bitiala saguna, na ludsuan tanu i bitiala tanu sa kanu pinakaimportante a katuntayan nu uman i isa. Umengka ka di katuntayan i niya ba, pagan-paganayan a mambitiala tanu, na apia ngin den i kadinggapas nengka, apia ngin pan i kapuasa nengka, umengka ka di nengka katuntayan i niya ba, na aden antu na matag ka enggalbek, matag ka bu malugat, na di nengka makua su kahanda sa kanu kinasugu nu Allahu Ta'ala sa kapuasa. Na sabap santu na pagan-paganayan antu point, guna a bitiala tanu, na makapayag tanu i hikmatu mashru'iyyati siyam. Su wisdom u Allah subhanahu wa ta'ala sa kanu kinaparadu, kinasugu, kinawagib nin kanu kapuasa kanu manga taw a Muslim. Entu i pagan-paganayan antu dait a bedtuntayan nu uman i isa salkitanu. Na sabap santu na pat timan i dait a bitialan tanu. Pagan-paganayan na su hikmah, wisdom, sa kanu kinabaliwat kanu puasa. Ikadua, na su adabu as-siyam. Manga galbekan, manga papalangayan a dait a kaunutan u taw a bebpuasa sa kanu niya ba ulan-ulan. Ikatelu, na fadailu as-siyam. Su manga kalbihan, kapianan u kapuasa. Ikapat, na mubtilatu as-siyam aw mufsidatu. Su mamakabatal atawa ka mamakabinasa kanu puasa. Na ludsuan tanu sa kanu pagan-paganayan a point, subtitle tanu, su hikmatu mashru'iyyati as-siyam. Niya ba i pagan-paganayan a bedtuntayan nu taw kanu galbek na ngin i kahanda. Langun a galbek umengka ka di katuntayan i ngin i kahanda lun, na entu na makin matag nengka nggalbeken su galbek, ha? Na di nengka magus su kahanda, sabap sa di nengka katuntayan i ngin i mapedtagal lun. Langun a ibadah niya a inienggay salkitanu, iniparadu nu Allah subhanahu wa ta'ala salkitanu, na aden manga kahanda nu Allahu Ta'ala. Apia agilen tanu siya sa kanu lekitanu kabaguyag-uyag, na langun a galbekan a taw, umengka ka da goal, da objective nengka kanu kapenggalbek nengka kanu galbek na entu da bun maana nin. Da mbaluy a kapantag nin. Sabap sa da nengka manggalbek su galbek sa kanu katagan nin, atawa ka da nengka manggalbek su galbek ka endaw nengka masampay su kahanda kanu entu a galbek. Na tuntayan tanu pagan-paganayan i kahanda na puasa niya. Ngintu ya kahanda nu Allah subhanahu wa ta'ala sa kinaparadu nin, kinawagib nin kanu taw sa kapuasa na endaw ka bu magutem, atawa ka endaw ka bu mawaw, atawa ka endaw ka bu marasay sa kabediggel nengka kanu manga gagaisa andang a halal man i kapenggalbek lun, ugaid sabap sa puasa na di nengka pan gapakay nggalbeken. Ngintu, tu ba i kahanda nu Allahu Ta'ala endu marasay su ulipen nin? Na tu ba i kaimportante na katuntayan tanu i ngin i kahanda kanu galbek. Ka endu tanu di makailing kani Pilanduk. Ka tanudan nu su tudtulan kani Pilanduk. Si Pilanduk silan kani Manulutuk. Guna pegkapita, sabap sa si Pilanduk na da antangan nin, da plano nin, di nin katawan i penggulan nin sa kanu galbekan nin. Na ya kinagkapita na mabagel a benal i kinapusay sa kapa, ngumidtapik sa bulu ka mibawang lu sa damakayu. Ya kinauma ni Pilanduk lu sa damakayu, na da tuget nin ka da den padawan-dawan ka ya nin kinandalangit i tinibba nin i gasla sa kayu. Guna nin mauma sa timanan a kayu a aden i kasla nin, ka masu kuana di magaga lumakep a sakataw. Na pinamagayasa ni Pilanduk sa tinibbad sa kayu sa di nin mun katawan i pabentagan nin lun. Di nin katawan, maya sa kayu na tinibbad mun sa kayu. Na guna su kabedgay nin bedtibbad su kayu na da mun gapamikil nin sa ngin i patagan nin kanu kayu, ngin i patagan nin, gabasen nin, atawa ka imbalen nin, atawa ka ngin, da plano nin. Di nin katawan i pabentagan nin sa kayu a mudtang nin sa damakayu. Da nengka panggala ka pila ka oras a kabedtipad sa kayu, ka matebped a kapa ka da maapas ka mamanga. Na sia ta sa guna su kabedtipad nengka pakatimbang bun mambu, ha? Na endu i kinudang u kayu, na pinamagayasan nin sa mapak, ka bedtatagituan nin pembasay-pembasay. Di nin bun katawan i pabedtagan nin, ugaid na tig nin, basayan ku lun ka pengin da nin mambuntal nin. Sia kanu kapembasay nin, kapebpanarakayu nin kanu kayu a tinipad nin. Na mana nakalutan su tian u kayu. A tig nin, masu tig nin mana su pembuntal a awang. Mana tig nin awang ini a tinong. Katawan nu i awang a tinong? Na tig nin masu tig nin pembuntal a awang a tinong, basi tig nin umbalen ku na awang. Ugaid na da bun intu, anda na da planu ni Pilanduk sa awang i bangumbalen nin. Guna su pembasay-pembasay bun, na malu pegkalut-pegkalut su awang. Di kapakay na awang a tong i embuntalan nin. Na tig nin masu tig nin pakiling sa lesung. Na tig nin masu tig nin pegkalut-pegkalut. Guna su bagisgan nin tig nin masu alang-alangan lun i ka di bun kapakay na lesung ka di mapia i kabayu lun. Makin tig nin makin kuan ku i satiman a ya sa gedinan a ya, na takilidan nin ka umbalen ku tig nin na endu. Lendu atawa ka endu, kabaguntul lun. Na embida-bida tanu sa maya, ka aden sa ilud man, aden sa laya. Na, okay. Kaya sa salkami, endu. Sa alan erin. Masi di tanu masi makatumukag. Okay. Na tig nin, umbalen ku tig nin na endu. Ha? Na guna su maitu den i nanggula nin, ka tig nin, unutan ku sekanu ka lendu. Na umbalen ku tig nin na lendu ka ya menem temu. Kagina tig nin da tig nin kapakay a umbalen na lesung. Sia sa kanu kapembasay nin, pembasayan nin ka pembaluy a lendu den. Na masu alang-alang begiles, di kapakay na lendu. Na tig nin basi tig nin umbalen ku a sungan a glat. Basi tig nin kapakayan na nia sungan a glat. Na minimum pembasayan, pembasayan, pembasayan. Na di den kapakayan na sungan a glat ka naalanganin. Na tig nin basi tig nin kelita apug. Migkanut den a benal. Guna su tig nin pagkanuten ku den bun, na di bun kapakayan na kelita apug. Guna su kuana makin nin pinupun. Na umbal a ubang su langun intiru satiman a kayu a masla a benal. Na mimbaluy a ubang a ya nin pinakaid a tig nin makin tig nin idikena sa agu ka ipagagud, ipamiag. Na ya tanu syahid santu a tudtulan, a matag ka tudtulan a manga wata, na aden makua nu taw a mamamikilan. Kuan nin sa pangagi su nganin a makineg nin a bitiala. Ya tanu makua a bitiala atawa ka mapantiali kanu tudtulan ni Pilanduk, ka nambayukan nin sekanin i, nambayukan ni Manutuk sa ya den temu si Pilanduk ka aden makapagagu nin. Na ya tanu makua lu a pangagi, na sia sa kapenggalbek. Bagu nengka enggalbeken su galbekan na nasisita na aden katawan nengka ngin i kahanda lun. Labi-labi pan sia ba kanu manga ibadat. Aden antu na sia kanu kabedsimba nengka kanu Allahu Ta'ala, na sia sa kabedsambayang, na dikena ka matag sa mebpekupeku atawa ka bedsujud. Dikena ka matag den sa mebpatiha sa ya importante na magedtu nengka. Atawa ka kabedpuasa nia, na dikena ka matag bu sa mbedsul. Atawa ka papenggutem, papegkawaw, bedtigkel kanu langun u inisapal kanu malamagu Ramadan, dikena bu entu i kabedpuasa ka aden kahanda a masla a pinasabutan nu Allahu Ta'ala a dait a katuntayan nu taw. Ka umengka ka di nengka tuntayan na makin ka kani Pilanduk, puasa ka mambu, mamung ka temigkel, edsul ka, muka ka, ugaid na di nengka makua i ngin i kahanda antu, na malugi ka. Na sabap santu na idsa tanu, imbalingan tanu kanu Qur'an nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngin besen i kahanda nu taw, sabapan na kinapaliugat nu Allahu Ta'ala kanu puasa. Na imbalingan tanu kanu kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tig nin, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum turhamun tattaqun. La'allakum tattaqun." Mapayag a benal i kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pinanawag nu Allahu Ta'ala su langun nu manga taw a namalitiaya. Ha? Da matawag sa manga Christian. Pila ginawa ka di silan malitiaya. Ya ayyuhalladzina amanu. Kagina puasa nia na paliugat, simba kanu Allahu Ta'ala, a ya lun na baliugatan na langun na manga Muslim. Sabap santu na ya napananawag na su manga taw a aden sa kanilan i palitiaya, paginugut, nag-Islam, limudep kanu agama Islam, sa tig u Allahu Ta'ala, kutiba alaikumus siyam. Inibaliugat, fasting is prescribed to you. Inibaliugat u Allah Subhanahu wa Ta'ala su puasa. Mandatory, atawa ka obligatory kanu uman i isa a taw a Muslim, sa mana bun su kinabaliugat u Allahu Ta'ala kanu manga taw a nauna pan salkitanu. Qawmu Musa alayhis salam, qawmu Daud alayhis salam, enggu su manga aqwamul anbiya, su manga taw kanu manga naupus pan, su manga nauna pan a manga nabi, na nabaliugatan bun silan sa kapuasa, sa isa bu i kahanda nu Allahu Ta'ala sa kinabaliugat sa kanilan, la'allakum tattaqun. Endu kanu maaden a manga taw a tidtu-tidtu a magilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pilmitan lun gakineg i pidtalu a nia at-taqwa. Gilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ngin ba i tidtu-tidtu a kagilek a dait a masampay nu taw a bapuasa, ka upama ka puasa ka, ka di bun maaden kanu ginawa nengka, di bun mambalay-balay kanu pusu nengka i pidtalu a taqwa, kagilek kanu Allahu Ta'ala, ya nin maana na nalugi ka bun. Ka da nengka masampay su kahanda. Da nengka masampay su kahanda, sabap sa antu na pagampagaren na da nengka tuntai i ngin ba i kahanda sa kapebpuasa salka. Na bitialan tanu sa paidu i taqwa, a kanu makempet a kinanggay nilan sa ta'rifan, definition u taqwa, na tig nin al-khawfu minal jalil, wal amalu bit tanzil, wal qana'atu bil qalil, wal isti'dadu li yawmir rahil. Ya tig nin makempet a katuntay sa kagilek kanu Allahu Ta'ala, ha? Na i kagilek nengka sekanin, bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Ya pidtalu a kagilek kanu Allahu Ta'ala, al-khawfu minal jalil. Nanggulan nengka, itunay nengka su langun u kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a nalabit sa Qur'an, nalabit sa kanu hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, wajtinabu jami'i nawahihi. Katangka nengka, kasapal nengka kanu ginawa nengka kanu manga inisapal, iniharam i kanggalbek lun, magidsan i sia nengka matun sa kanu hadith, atawa ka sia nengka matun kanu Qur'an, ka entu ba i isa kanu taqwa atawa ka buntal a kagilek kanu Allahu Ta'ala. Al-khawfu minal jalil wal amalu bit tanzil. Kanggalbek kanu nadalem kanu Qur'an u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na manggalbek u taw ka upama ka di nin nggulan, upama ka di nin kapaginugutan i Qur'an a namba i kitab u Allahu Ta'ala a san tanu babagunut, namba i guidelines, namba i constitution u taw a Muslim, na ya maana dikena ka pambenal a baginugut kanu Allahu Ta'ala. Aden antu na makagkapir ka atawa ka aden san ayatan u Allahu Ta'ala a di nengka palitiayan, na pangabungan intu, kaped intu kanu sabapan a makaliu su taw kanu agama, na umengka ka di nengka palitiayan su apia satiman bu batang a nadalem kanu Qur'an, na mabaluy su taw a kafir sa kupran nengka. Atawa labi pan u ayatan u Allahu Ta'ala sa di nengka palitiayan, na di ka mapeg kanu manga taw a magilek. Al-amalu bit tanzil. Wal qana'atu bil qalil. Ped pan na su kalemu masukur kanu apia paidu a makua nengka a rizki. Madakel i matun tanu, atawa ka gadsagipa tanu, na kapantiali sa 10 katugan a seda, na tig nin, ngin den a kapaidu a nakua a rizki nia. Nasisita manga 50 katugan. Na masero ka, tig nengka ngin a ka 100 bu i nagagabian a nia, mindulugatan aku den a bu, na ngin a ka 100 bu i napantiali ku. Nagagani ka, tig nengka ngin a ka 30 ka saku a palay bu, atawa ka 50 ka saku bu a palay, atawa ka kamis i nasabet ku. Di ka gasukur kanu nganin a iniumun salka nu Allahu Ta'ala, na apia ngin man i kapamikal nengka, apia ngin i kadtantu nengka, upama ka tu ba i umun nengka a inisulat u Allahu Ta'ala kanu Lawhul Mahfuz, na apia pa maupis pan i lawas nengka sa kapangilay nengka umengka entu ba i umun nengka, entu ba i makua nengka. Ya nin mana ar-ridha bi qada'illahi wa qismatih, masukul ka, malilini ka kanu nganin a iniumun salka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ka katusan bun i rizki na taw a nia. Ka apia sampan sa kadidaleman a lagat atawa ka kadidaleman a lupa, upama ka nakasulat sa entu ba a rizki i leka, na da man kapakailun ka makauma salka. Tig i Imam Shafi'i, "Tawakkaltu fi rizqi 'ala Allahi khaliqi, wa ayqantu anna Allaha la shakka raziquni, fama yakun min rizqi falaysa yafutuni, walau kana min qa'il biharil awamiqi, saya'ti bihi Allahu bi fadlih." Apia nia pan ka aden, tig i Imam Shafi'i, midtawakal aku, tig nin, kanu rizki ku, sabap sa natuntayan ku su Allahu Ta'ala, sekanin i namaluy salaki, enggu sekanin i pamrizki salaki. Sa apia sia pan, tig nin, maaden su rizki ku kanu kadidaleman nu lagat, na apia ngin na makauma bun. Na sabap santu, na nasisita na maaden kanu taw i kalemu masukul. Upama ka entu bu i napantialan nengka kanu dalem nu sagay, ay nadsukul ka pan ka madakel a manga taw i apia pisu na aden antu da gakua nin. Aden antu na liu pan santu na aden antu pendalu. Aden antu na aden di pakagaga beliu ka di pakagaga belakaw, sabap santu i inumun salkanin nu Allahu Ta'ala, makasukul-sukul ka pan. Ka mapia ka gaginawa nengka, mapia ka bangilayan nengka ka inenggian ka nu Allahu Ta'ala sa mata a da nengka begkapundar. Inenggian ka nu Allahu Ta'ala sa pusung a di bedtelen i kabegkedu-kedu nin sa dalem a kagabian ka mangan, apia kabedtulug na apia benal i kabegkedu-kedu nu pusung ka, dikena ka banganian nu Allahu Ta'ala sa pamayad ka. Ka di medtun i kakawasa nia sa dunia, umengka ka mamayad tanu sa langun a limu nu Allahu Ta'ala salkitanu. Ka apia na kabegay nengka namba saguna, na upama ka bayadan sa 1 milyun, di ka miyug. Tig nengka kuani dua timan a mata nengka sambian sa 1 milyun. Na tig nengka, ya mentu mu ya apia biskinan aku muna nia, asal a pakailay aku. Atawa ka tig nengka maiya ba i kakineg nengka. Ka taman sa taman na di ka den makakineg. Na tig nengka apia 1 milyun pan sa, ya tu mi miskinan aku nia, importante makakineg aku. Sabap sa kasela, kaimportante nu limu nu Allahu Ta'ala salkitanu, na ngintu ka aden antu na makagkupur tanu? Aden antu na di tanu masukul kanu nganin a nakua tanu a rizki. Na ped intu kanu pidtalu a taqwa, al-qana'atu bil qalil. Utu inumun salka nu Allahu Ta'ala, manaut i katamanan nengka, na sukul-sukul ka. Ka dikena ka inendu nu Allahu Ta'ala a binatang. Sia ka naluyud pan kanu manga taw a inenggian nu Allahu Ta'ala sa takrim, inipulu nu Allahu Ta'ala su pangkatan nin. Na, wal qana'atu bil qalil wal isti'dadu li yawmir rahil. Ped sa kanu pidtalu a gilek kanu Allahu Ta'ala, na su kapamikal, ka-prepare, kapagadi nu taw sa kanu unan nu di pan sekanin mendud kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanu unan a di ka pan maputus sa unung, kanu unan a di ka pan kasambayangan, kanu unan a di ka pan maligu, na pamikali ka den a benal i upama ka ba mabundus su ngiawa nengka, na sia ka mapeg kanu manga taw a manga Muslim. Entu i pidtalu a taqwa. Mamakut ka kanu simba kanu Allahu Ta'ala. Pangabungan nengka su langun nu isa pan u agama Islam. Pagadilan nengka intu kanu unan nu di tanu pan guma na kapatay ka da man isa sia a katawan nin i kapatay nin. Ka upama ka aden mataw sa kapatay nin na malegen pangilayn i manga taw ba nia paalamat. Ka tig nin nan tig nin si Malakal Maut. Ka nailay ku tig nin aya sa bilangan ku nia. Atawa ka nailay ku sa pantukan ku nia. Pangalamatan ku nia. Ugaid a aden antu ya bun guna batay. Di nin katawan i kapatay nin. Da mataw sa ngin a rizki. Ka upama ka benal i manga antuk ba nia atawa ka bamangalamat na gawasa. Na katawan nin du na kabetad i rizki anan. Tig nin sia ku sangun, sia ku angayan ka makua ku. Ugaid a kabudtu da. Manga lusud ku sa tian, manga kaka ku sia kanu agama Islam. Na, entu ba i ped a katuntay tanu atawa ka makempet a katuntay kanu pidtalu a taqwa. A nia ba i masla ba nia kahanda a masampay nu taw a Muslim, sa puasa nia na nakaibarat i nia sa apia nin kaaden i 30,000 atawa ka 29,000, na nakaibarat i nia sa mana sekanin madrasah. Madrasatun tarbawiyah, islahiyah, ruhiyah. Sia sa ludep a madrasah na aden manga pamandu sia. Dikena langun na bulub sa madrasah pakapas. Dikena langun na belum sa madrasa bedtantu. Na maya bun ba i puasa nia. Dikena langun na taw atawa ka Muslim a bedpuasa na bedpinituan. Dikena langun na taw puasa na bedtantu. Dikena langun na taw a minamung puasa na matalima i kapuasa nin. Na mana bun i nia madrasa, atayn i di makapas sa kanu nia ba makempet bu nia gay ka dalem a 30 gay, da ka pan tantu. Di ka mamikal sa kanu langun nu manga ibadat a kakuan nengka kanu taqwa, antu ba i bagapasen kanu dalem a 30 gay ba antu, sa mabaluy intu makauman sa leka, makatabang kanu iman nengka sia kanu kakadeng nengka kanu kasama pan kanu dalem nu salagun. Na malugi ka umengka di nengka makua intu ba pangagi sia kanu ulep u puasa. Na mana i nia nakaibarat puasa nia. Sia kanu ped a kadtalu nu manga ulama sa mana i nia sekanin niqatu asy-syahni atawa ka mana sekanin na gasoline station. Katawan tanu i gasoline station, da man basi gasoline station na midtapid na. Karna entu na aden tatangkayan nin. Na puasa nia na uman lagun na pakaisa. Na mana nia inaden nu Allahu Ta'ala a limu. Inumpia nin kanu ulipen nin, sa endaw i kauma na Ramadan, na iling-iling u cellphone na paka-charge ka menem. Iling-iling u truck atawa ka motor na makaut ka menem temenggung sa kauma nengka kanu mawatan a bebawangan nengka. Ka sekitanu a manga taw, na mawatan a benal i belalagen tanu sa kabaguyag-uyag tanu. Taman a di tanu matay, na pilmi tanu musafir. Bebawang, bedsiken tanu kanu pakuburan tanu, antu ba i lalan a kapangalap tanu kanu Allahu Ta'ala. Na antu ba i pinaingatan antu atawa ka inipamandu sa lekitanu a mambalutu tanu, na gilek kanu Allahu Ta'ala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Na upama ka da ka tantu puasa, da nengka matahqiq su taqwa, da nengka makua su pidtalu a gilek kanu Allahu Ta'ala, na iya mana sia kanu kabelalakaw nengka, kabegedeng nengka kanu lalan sa lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden antu na matading ka, aden antu na malugat ka, menda ka. Tu antu di makagaip, aden manga taw, tabia maka-10 tabia, na di kabegkauma na Ramadan, na ya kabegkapegang, na tidtu a, aden antu na pagang-pagang na bedsising sa kalamunding. Bedsising sa kalamunding atawa ka bepaigu, sabap sa tig nin ya den ba tig nin i benal a kabepegang, kabegkurmat, kabagistikbal kanu puasa. Na maya ba. Mailay nengka da pan waktu na entun sa masgit. Ha? Ugaid na umengka ka di nengka makua i kahalan antu taqwa, na entu ya pan kinasagad na ka-10 gay, di den gailay sa masgit. Da pan mapupus i puasa, na entu na tig nin, menda ku den ka pakalugat bun sa kabepuasa nia. Makagutem. Na labi pan ulian den na puasa, karna entu na mataak den su kabesambayang. Mataak den su manga galebekan a mapia a nakapantian nengka kanu puasa sabap sa entu na matag ka mibpuasa na pakitang taw. Atawa ka matag ka mibpuasa na pakisama, tig nengka manga tagaped aku nia sa dorm, atawa ka manga pagali nami nia, pagubay nami, babpuasa. Uman gkauma i sahul na bedtagebeli da pulan nia, na makaya benal i tani ni, sekita bedtulug-tulug ta bu, di ta bu sa babpuasa. Na ya nin intu mabetan, na matag ka mibpuasa, na da nengka masampay i pidtalu a taqwa. Aden antu na pamandu nu madrasa nu puasa, na kakempeng kanu dila. Sa di ka makadtalu sa mawag, di ka makapamelibak, di ka makandalabut, di ka makapandalakita. Sabap sa nasapalan ka na puasa. Na ped intu kanu gilek sa lekanin Allahu Ta'ala ka kapangabung kanu langun nu manga inisapal nin, ugaid na ya mapasang umengka di ka bun makapas kanu test. Imtihan nu puasa, na ya bun kapasad a Ramadan, na endaw menem i kapamelibak ka. Ya kagkapita na nan sa manga panikan a walay na gingutu ka, langun na taw simagad a, leka man tig i si kuan antu. Leka man si kuan antu, lun man tig i napita na nan. Na sabap sa da nengka makua su pamandu nu Ramadan. Na nia mana na dait a bedtuntayan ka endu tanu manggalebek i panun i kasampay tanu sa pidtalu a taqwa kanu dalem u Ramadan ba nia. Sabap sa entu na malu sa maitu nakakalud i kaisan antu sa maitu a point. A dait a bedtuntayan tanu sa saludep a Ramadan a nia. Na itundug tanu i bitiala tanu sa kanu adab as-siyam. Gatu tayo mu sa mapia ba sa maya. Okay. Na itundug tanu i bitiala sa adabu as-siyam. Manga galebekan a dait a manggalebek u taw. Entu ba i dait a galebekan nin sa kanu dalem u puasa. Ikaisa na al-ikhlasu fi siyam. Mabaluy ka ikhlas kanu galebekan nengka, kapuasa nengka, kapedsambayang nengka, kabaganun ka bedtarawi. Ha? Tig nengka mamu aku tarawi ka tu si crush, ka baga sekanin i bagimam ka endu ku makakineg. Ngintu, ikhlas intu ba? Sekali bagi janggo. Na idsan tanu i ginawa tanu sia kanu kapenggalebek kanu langun nu ibadat. Langun nu simba, labi pan i kapapuasa nia. Ka kapapuasa nia da pakailay sa nia. Bainaka wa baina rabbik. Di nin katawan papuasa ka atawa ka di, kagina di kailay. Na, al-ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ikaisa a sarat a katalima kanu langun nu galebek, langun nu manga ibadah, na umengka ka su niat nengka ka makasugat. Su niat nengka mabaluy a tidtu-tidtu a pananangul kanu Allahu Ta'ala enggu panginagay kanu balas nin, na entu ba i pidtalu a ikhlas. Dikena langun a mibpuasa ka matalima i puasa nin. Kena ku bedtalun i di matalima i puasa, no. Ugaid a aden manga taw, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Rubba qa'imin hazzuhu minal qiyami as-sahar, wa rubba sa'imin hazzuhu minas siyami al-ju'u wal atash." Di bu pila-pila, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, kanu manga taw a bagamu sa qiyamul layl, bagamu tarawi, na da napantiali nilan, da napagasil nilan sa kinamung nilan tarawi, ya tabia na napugkat bu silan. Da napantiali nilan sa kamung nilan qiyamul layl, ya tabia na napugkat atawa ka da silan makatulug. Nalugat ka bu. Sabap sa upama ka di maaden kanu pusu nengka, pagan-paganayan mu i ikhlas kanu kapenggalebek kanu galebekan, na entu i pantiali nengka nalugat ka bu. Da ka makatulug. Ya kinagkapita bedtulug den. Na ngintu, aden mapanginagay nengka, mapangingarap nengka balas kanu Allahu Ta'ala? Wa rubba sa'imin hazzuhu minas siyami al-ju'u wal atash. Di bu pila-pila kanu manga taw a mamebpuasa, na ya nilan bu umun sa kanu kinapuasa nilan, ya nilan bu napantiali kanu kinapuasa nilan, na nangagutem bu. Nagutem, nawaw, narasay, da nakua nin a balas. Upama ka maawa su pidtalu a kaikhlas sa kanu galebekan. Na tu ba i pagan-paganayan antu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, Na, wala intu, patalastas, ha? Na, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, makapantag kanu kabaikhlas, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Dikena tanu puasa para sa kani datu. Dikena tanu puasa sabap sa gailay tanu na manga lukes tanu. Dikena tanu puasa sabap sa gailay tanu na manga tagapeda tanu. Ugaid na puasa tanu sabap sa palitiaya tanu kanu Allahu Ta'ala. Paginugut tanu sa kanu su Allahu Ta'ala na inipaliugat nin, inisugu nin salkitanu i makapuasa tanu. Wahtisaban, pakapanginagay ka, pakapangingarap ka sia kanu kinapuasa nengka sa inggay salka nu Allahu Ta'ala su masla benal a pahala. Na, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Entain i taw a puasa sa ya nin niat na palitiaya nin enggu panginagay nin kanu pahala a makabpun kanu Allahu Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Ampunen nu Allahu Ta'ala su manga naipus a kadusan nengka. Langun tanu na katawan tanu sekitanu manusia na pendusa. Aden antu na sia bu kadtalu a manot, na di ta gaimpatan na pendusa ta. Na, Ikadua a dait a penggulaun nu tau na kathratus sadaqati fi Ramadan. Kadakel a kapanadaka. Apia nengka gaga i makapaiftar ka sakataw a tau, na ngin den i kasla na balas nin. Makanggay ka sa ig, tamar, atawa ka ngin san a makabuka nu tau sa kanu puasa, atawa ka ngin san i buntal nin a sadaka, na ped intu kanu manga adaban, manga galebekan a ngin den i kasla na balas nin. Katawan tanu, satiman a mapia, apia sia kanu liu nu Ramadan, na pedtakepen nu Allahu Ta'ala sa maka-10. Takepen nin pan sa maka-70. Na di ka menggangi umengka ka Ramadan. Ngin i kasla na balas a inggay salka nu Allahu Ta'ala. Na ped lu a manga adaban, uman mauma i puasa ba nia, atawa ka timpu na kabepuasa nengka, na tig nin, qaulus saimi idha shutim, inni saim. Nia ba i ped a bangabungan a nia. U pagukangen ka, edtaluan ka sa di mapia kanu timpu nu Ramadan, na ngin i enggulan nengka, sulian nengka. Edtaluan ka sa ngin den i ngin san a bitiala a di mapia. Na nantu basi na dikena ta bu sinulian ka u pidtaluan ta i na, u dikena ta natempi na suntuk ta. Na sia sa timpu na Ramadan, a ipamandu atawa ka ipamandu salka values u Ramadan, na sinapalan ka nin sa edtalu ka atawa ka sumuli ka sa bitiala a mawag. Dikena i mana i sia bu inisugu i nia sa timpu na bepuasa. Ka apia sia sa timpu a dikena ka bepuasa, na umengka kapakadsabar ka, gaga bun sa di ka den makasuli sa bitiala, na entu ba i kapia nin, wal afina anin nas. Umengka ka ilen tanu su tudtulan a nanggula kani pageletan ni Muawiyah bin Abi Sufyan enggu si Abdullah bin Zubair, na mailay tanu lu i tidtu-tidtu a kapangampun gu kulad atawa ka kaluag u kalkalin a pamusungan. Napanudtul i si Abdullah bin Zubair, a masupeg kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sahabi, gu si Muawiyah a kapapantagan antu ba timpu a ya khalifa nu manga muslimin na si Muawiyah bin Abi Sufyan. Ya kani Abdullah bin Zubair na aden bangawidan nin. Amaka sa basa ta maya, aden bangawidan nin. Sia kanu tapid u bangawidan nin na kani Muawiyah bin Abi Sufyan, lu sa Madinah nia, lu nanggula sa Madinah, a si Muawiyah kanu entu a timpu lu sa Iraq, ka lu ba i maqarrul khilafah. Upama ka kuana sa basa ta antu, lu ba i Malacañang i nakambetad. Na ya kaden a manga tau ni Muawiyah bin Abi Sufyan, manga tau nin gu magalbek nin, na pilmi silan lemudep kanu libu nu lupa ni Abdullah bin Zubair. Mula su pilmi den gambamalumanan nin maitu ba. Na gasikut, tig nin, ngin den i manga tau a nia, ha? Manga tau a sia pan lemudep, trespass kanu lupa nin. Na nalipunget. Saguna sekanin malipunget na midsulat kani Muawiyah bin Abi Sufyan, na tig nin, min Abdullah bin Zubair ila Muawiyah bin Abi Sufyan ibni akilatil akbad. A wata nu babay, tig nin, antu a kiman sa kanu atay ni Hamzah. Amirul Mu'minin intu a. Dalawa nin. Na ya nadalem u sulat a inipapait nin lu sa gemanat sa Madinah bawang sa Iraq, na tig nin, upama pan, tig nin, ka kambabalumanan pan, tig nin, i galbek a manga tau nengka nia, na tig nin maproblema ta, tig nin. Na guna makauma su sulat kani Muawiyah lu sa Sham, sa Iraq, nabatia nin, nakauma salkanin i sulat. Nabatia nin, tig nin, min Abdullah bin Zubair ila Muawiyah bin Abi Sufyan ibni akilatil akbad. Guna nin mailay i sulat a nia, mabatia, na iniduwal nin kani wata nin a Yazid. Tig nin, batia ka, tig nin, i sulat a nia, nakabpun, tig nin, kani Abdullah bin Zubair. Guna mabatia na wata nin a si Yazid, na endu ka mambu sa pidtaluan ka sa wata na kinaman sa atay. Atay ni Hamzah. Ka ya ina ni Muawiyah na si Hind. Ha? Kanu timpu nu kinambunua sa da pan makapag-Islam, na sabap sa kinalipunget nin kani Hamzah, na guna mabunu, masyahid si Hamzah, na inipakua nin i atay nin ka kinan nin. Sabap sa kinalipunget nin. Na ugaid na da pan intu silan makapag-Islam kanu entu a timpu. Na guna mabatia ni Yazid intu a bitiala, na tig nin, ama, tig nin, kani Muawiyah. Papeti ka, tig nin, sa sundalu. Kakua nin i ulu ni Abdullah bin Zubair antu. Papet ka, tig nin, sa sundalu a lu i unan, lu i ulu na sundalu antu i kadakel nin, a sia pan i ikug a sundalu i kadakel asal, tig nin, a ipabunu. Na nia edtalu ni Muawiyah sa kanu wata nin a si Yazid. Tig nin, "Ala adulluka ala khairin min dhalik?" Ngintu, tig nin, di ku, tig nin, ipamandu sa leka i mas mapia pan, tig nin, sa namba, tig nin, a opinion? Na ngin, tig nin, amay, tig nin, i mapia? Ya pinggula ni Muawiyah bin Abi Sufyan na midsulat. Sa tig nin, min Muawiyah bin Abi Sufyan ila ibni dhatin nitaqaini Abdillah bin Zubair. Iza wasalatka risalati hadha fadum mazra'ati ila mazra'atik. Walau kanat ad-dunya bainana wa bainak, walakin ardullahi wasi'ah, wa jannatullahi fil ardi wasi'ah. Upama, tig nin, ka makasampay, tig nin, i sulat ku nia, tig nin, sa leka. Na sabap sa kinapangalimbaba ni Muawiyah, da nin unuti i kiug a ginawa nin sa semuli, na tig nin, upama ka makauma sa leka i sulat a nia, na itampung nengka, tig nin, i lupa ku anan, langun na manga tau ku sa kua ka den. Ibagenggay ku den, tig nin, sa leka, hadiya ku den sa leka. Ka upama ka, tig nin, ka ya ta, tig nin, pagtampung, tig nin, i lupa anan, na mas maulad pan, tig nin, i lupa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya sa isa tu na guna mabatia ni Abdullah intu a sulat, na tantu a nalidu i ginawa nin, guna kapaguguliang sekanin sa taman a kapasang a kinapaguguliang nin, na nalumes ulu nu bata nin su nadampuan nu i nin. Sabap kanu kinauliang nin sa, tig nin, kapia na palangay ni Muawiyah bin Abi Sufyan ka nagelalan sekanin sa hakim, mungangen. Ngin i kalangan nengka lun, seka i datu, ha? Seka i kapitan, ka pidtaluan ka na tau nengka sa di mapia. Tig nengka ipatawagun nengka a pasad semuli. Atawa ka idtugin nu man sa nia, tabia makasapulu tabia. Ugaid na tig nin, ha? Makauma i nia sulat, na itampung nengka, tig nin, i lupa ku anan enggu langun nu gumagalebek ku sa leka anan, ka manot bu man, tig nin, i inan a pageletan. Guna makauma intu mabatia ni Abdullah bin Zubair, da nin katigkelina na kagkuda, bawang sa gamanat sa Madinah, bawang sa Iraq, ka ya nin kinauma sa kani Muawiyah bin Abi Sufyan, na nasium nin i beneng ni Muawiyah sa nadtalu nin, la haramakallahu min al-hilm alladhi anzalaka hadhihi al-manzilati bainal Arab. Da, tig nin, iawa sa leka nu Allahu Ta'ala su pidtalu a kaungangen. A namba, tig nin, i sabapan a kinambetadan nengka kanu nan a mabetadan ka na baluy ka Khalifatul Muslimin. Sabap santu na sekitanu a manga Muslim na papagadalan tanu. Upama ka makakineg ta sa bitiala a di mapia na kempenen ta i ginawa ta. Di ta iulay i ginawa ta ka sulian ka pamana. Pidtaluan aku sa ili nga tig ka bu ka meme entu a ayanan ku pan seka. Na dikena maitu i puasa. Ya pamandu na puasa, na edsabar ka, daluan ka sa di mapia, dalu ka, inni mru'un saim, atawa ka ana saim, puasa aku. Na entu ba i ped a adaban nu puasa. Na ped a manga adaban nu puasa, manga sunnah nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na al-iftaru bi rutabat, aw bi tamarat, aw hasawatin min ma. Ped a sunnah a makakua tanu sa ped a balas, upama ka maiftar ba nia, na ya ipembuka pagan-paganayan, na upama ka aden tamr, sa basa na Arab, rutab, na ya ba i unga na kayu kurma bagu kuana, na nakua. Mabisa mo na. Na atawa ka upama ka da rutab na tamr, mategas den i, di bedtuan a tamr, amaika sa basa Arab, na malu mategas den sekanin, na agag den. Na entu ba i sunnah. Umengka aden. Ay, asal kitanu, di ka-try kawatan tanu sa maya sa kuana, manga dalpa na Arab a nia. Ugaid na apia ngin bun a aden antu, aden pan makasampay mabedu. Na upama ka aden, ha? Aden na tamr sa ludep a walay, na entu ba i sunnah a iuna. Muka, mag-iftar, na su tamr. Atawa ka upama ka da den, da den rutab, da tamr, na hasawatin min ma, pila linu a ig. Umengka da den, na apia ig bu i iuna nengka muka. Na ped sia importante sabap sa upama ka ipeden tanu nia, di tanu magaga mbitiala sa pila ka oras. Ugaid na kuan tanu i ped a nia manga importante a adaban na kabepuasa. Atawa gagalebekan a dait a manggalebek u tau. Al-iktharu min qira'atil Qur'an. Manga suled tanu antu kagina na in-explain nilan i sia sa ulan-ulan nu Ramadan, na shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an. Kinatulun na Qur'an a nia sa natimbel min lawhil mahfudh ila sama'id dunya, na kanu ulan-ulan nu Ramadan, entu ba i pagan-paganay na kinatulun kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya sia natabu sa kanu Ramadan. Na ngin i pangagil nu a makua? Sabap sa su Qur'an na sia nakatulun sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na ngin i wagib kanu taw a Muslim? Ya wagib kanu taw a Muslim, babay mama, na makabatia sa Qur'an. Ugaid na pagan-paganay na ya tanu idsa kanu uman i isa, idsa nin i ginawa nin na ngintu, pakagaga den pembatia sa kanu Qur'an atawa ka di bun? Ka di nengka mabatia i Qur'an umengka di nengka galung. Na tig nin di ku gaid gabatia man, ka di ku gaid galung. Na maipadtalu nengka, na maksud di bun gabatia. Ha? Kanu sengka di bun sen katawan. Dikena sabap i di galung. Ugaid na di bun gabatia. Na sekitanu peg-claim sa Muslim, nia bitiala tanu benal i nia. Mas kuana pembantangan tanu su bitiala tanu. Sekitanu manga Muslim a peg-claim tanu sa palitiaya tanu kanu Allahu Ta'ala, palitiayan tanu su guideline nu Allahu Ta'ala kanu Qur'an. Na ya makaliu sa ginawa, maibatia ka kun i Qur'an? May di ku kabatia. Muslim a di makabatia sa Qur'an, makalidu sa ginawa. Panun i kapaninindeg nengka kanu agama nengka umengka apia su kitab a ipaninindeg nengka di nengka gabatia? Apia ngin i kadakel a Qur'an sa walay, apia ngin i kadakel a Qur'an a pinutus a binalingan sa walay, na umengka di bun gabatia na di mbarakat. Di makua i kabarakat a Qur'an umengka pamutusen sa binalingan. Katika endu mbarakat i walay, di bun lupa na setan. Na di bun sen gabatia. Na makalidu sa ginawa. Na nia na ya tanu antu pegkuan nu pangagi na katantu kapangilay sa ukit. Ka saguna dikena malegen i kapangagi atawa kapangilay na taw sa ukit sa panun i kagkataw nin matia. Nia su manga suled tanu migkakataw. Aden manga ustad, aden mangagi sa halakat, uway makabeliu ka pan sa gamamala ka, internet available, umengka mabagel i signal. Na mapakay makapangagi ka saguna madakel i manga platform a mapakay mangagi ka, apia sia ka sa ludep a kuwartu nengka makapangagi ka umengka pangilayn ka man i ukit. Ka tig i basa nia, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Katawan gina sa talingkudan na. Maraming dahilan. Na maitu upama ka di ka malini, temuntot, temuntay mangagi sa panun i kagkataw, madakel gid i matun nengka a dalingan. Na tig nengka da gaid oras ku man. Ka ya ku kabegkuwa sa walay a galugat aku na benal, ha? Mapita na aden pan a wata balimbalen. Madakel i sabapan. Upama ka ya nengka pakasalan sa ginawa nengka i manga sabapan, na entu ba i di nengka kagkataw. Ugaid na upama ka kalinian nengka, panginagkir nengka enggu kawagib sa leka nu Allahu Ta'ala i gkataw ka matia kanu Qur'an, na apia ngin i kalegen nin. Na maginapas ka tu, antu su manga kalungkesan paganay a sabap sa kinapakasela nilan sa kagkataw nilan apia su kabatia kanu Qur'an, lalu di silan pabetatulipen. Bangunguli. Upama ka idsan tanu su manga kalungkesan, panun i kinagkataw nengka matia sa Qur'an? Na tig i saki tig nin na nangunguli aku sa satiman a ustaz. Penggalebek, sekanin i pendadu, sekanin i semageb, sekanin i magalugan, sekanin i mamantiali. Asal guna uman magabi mapamandu sa pila timan a batang. Na sekitanu, dikena tanu pembayad. Dikena tanu belalag sa mawatan a timpu. Dikena tanu pabedtali sugu, pabagaulipen sa manga taw sa endaw tanu pamandu, ka migalemu-lemu den a benal i ukit a kagkataw. Upama ka ilayn ka, sendengen ka i kadakel a madrasa a mapakay a ludepan nengka, na seka bu i di medtun. I kadakel a manga katawan nengka makapamandu sa leka, madakel a manga makapamandu sa leka. Ugaid na umengka di nengka pangilayn i ukit, na apia nalibet ka pan a mamandu sa leka umengka seka den i di malini, na di ka gkataw. Na entu ba sabap sa su Qur'an i itulun sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na nia ba i kapamikalan tanu sa kapakadakel sa kanu kabatia. Ka nia bun ba i ikaisa a sumafa'a, kadtak sa lekanu sa gay a mauli, umengka mapasang den i manggula ka katawan tanu i kapasang a kagkuinta, lu sa gay a mauli a embaba su senang, a katawan tanu bun, na pangagian tanu i kawatan a senang sa dunya. 93 million miles i kawatan u senang sa kanu dunya, na umengka kabegkayaw i senang sa oras a alaw na, di ta gid pakatikabel i umengka da payung. Na upama ka ika nengka ka embaba i senang sa manga sakamitro sa kanu ulu nengka, Ngin i manggula nengka sa langun na 93 million miles i kawatan nin, ya pakauma sa lekitanu, paidu bun sa lintaw nin. Na umengka mautu di ta ged pakagaga beliu sa walay ka tig nengka mayaw benal. Na panun-panun babaa benal su senang lu sa gay muli sabap sa kanu kapasang nu kagkuwinta. Su manga taw aden den antu taman sa kasadan i atig nin sa kapasang kabagkuwinta sa kanilan kabagtindeg. Baya pan sa kanu timpu kagkuwinta kanu manga galebekan. Aden den taman sa lig i atig nin, aden den di inigenep atawa ka nalud den nu atig nin sabap sa kanu kapasang. Na upama ka da gadtag sa leka, da sumafa sa leka kanu kapasang nu ganggula nengka, da ka pamatiya sa Qur'an. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Batiya nu su Qur'an. Ka su Qur'an na makatingguma, makauma lu sa gay a mauli, sa gadtag, tabang kanu manga taw a namatiya lun. Na apasen tanu sa Ramadan a niya, na apia sa gay ka salekat bu, saka page bu i mabatiya kanu dalem u Qur'an asal a di ka menem mapukas kanu kamapianan. Upama ka di ka pan mataw, na chance nengka niya a mauma ka na Ramadan, sa gataw ka matiya, ka ya kadtalu ku tumundug a Ramadan antu, na malangkas den, magalang den i kabatiya nengka. Makagaga ka den temamat sa dikena makaisa bu, makatelu, makapat. Enggu taman sa upama ka gataw ka den matiya, na kadtatagituan nengka ba tumuntay i Qur'an ka niya ba i pinakakahanda sa kapembatiya sa Qur'an, dikena matag bu bekuan tanu i balas sa kapembatiya niya. Kena matag pembatiyan i Qur'an sa mana kapembatiya sa comics, atawa kapembatiya sa pocketbook, drama, manga love story. Dikena, Qur'an na apia su kabatang, satiman bu a batang a mabatiya nengka, na aden pahala nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggu sia kanu kapembatiya nengka na nasisita na pedtuntayan. An tadabbar, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru. Pedtuntayan, pedsabuten i maana na Qur'an. Ka upama ka pembatiya batang, di nengka bu gatuntayan, di nengka pamikalan i kagataw nengka lun, na di nengka makua su hidayah, tutulu, limu nu Allahu Ta'ala a ininggay nin kanu Qur'an, inipenu nin kanu Qur'an a manga tutulu. Na, ya nin maana aden manga lalan. Su taw a maya nin gabatiya English, datagitu apia English translation nu Qur'an, makadatagitu matiya tig nin, maya besen i maana na Fatiha niya na ka 30 lagun kun sa maya pedsambayang a di ku sen katuntayan, niya besen i maana nin. Su sa Qul huwallahu ahad, di ku sen ka niya besen i maana nin. Na upama ka gatuntayan nengka pembatiyan nengka, na bida bun i nalam a pembatiyan nengka sa gatuntayan nengka, katawan nengka i maana nin. Na uliyan nu katuntay nengka lun, na makanggulalan nengka su maana nu binatiya nengka. Ka Qur'an a niya, dikena matag bu pembatiyan ka ipenggulalan, tu man tu pembatiyan, bangagian, ipenggulalan. Ka da guna na Qur'an umengka ka pembatiyan bu, ugaid a ipenggulalan. Itarus tanu bun i bitiala tanu niya sa kalbihan na puasa niya. Kalbihan na puasa niya, di mapupus i kapianan nin. Ka upama ka bitialan tanu i puasa niya, ped kanu manga kapianan nin, na su puasa apia su pageletan bun nu Ramadanun ila Ramadan, was salawat al khams mukaffiratun ma bainahunna idha ijtunibatil kabair, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithi. Su pamageletan nu lima timan a waktu. Kanu manga taw menem a belima waktu. Dikena belimud sa waktu. Pamageletan nu lima waktu kanu manga taw a pedsambayang sa lima waktu. Enggu su pageletan nu puasa, Ramadanun ila Ramadan, na su pamageletan nu entu ba a kutika, mukaffiratun lima bainahunna, aw mukaffiratun ma bainahunna, idha ijtunibatil kabair. Sabapan intu a ipangampun nu Allahu Ta'ala kanu manga kadusan nengka a manga naut. Pageletan mu intu. Pageletan nu lima timan a waktu. Midsambayang ka subuh. Midsambayang ka mun sa duhur, asar, magrib, isya. Na kanu pamageletan nu entu ba a waktu, na pagampunan nu Allahu Ta'ala su manga kadusan nengka. Na entu ya mapasang a, na dikena besen belima waktu, ka pedsaga den i waktu, lima, belimud tig nin sa waktu. Aden antu, giamat, tig nin a kuana, giamatista. Uman bu katademan su Allahu Ta'ala, umengka ka gena giamat. Na dikena maitu tidtu-tidtu a Muslim, u dikena maitu inipamandu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mukaffiratun ma bainahunna idha ijtunibatil kabair. Apia su pageletan mu nu puasa, na sabapan den intu i pagampun nu Allahu Ta'ala kanu manga kadusan nengka. Na hadis man antu na labit tanu kagina, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Su kinapuasa nengka sa ula-ula palitiaya kanu Allahu Ta'ala, panginagay kanu balas nin, na bagampunen nu Allahu Ta'ala su manga naipus a dusa nengka a manga nauna. Na langun tanu na tupu nu Adam, na antu malmugid i kapendusa tanu. Sakalay pan salkitanu man nia a natabu a timpu. Sakalay pan sa manga mama nia, manga suled ku nia, manga kaka ku nia, manga mama. Na entu na sia sa ped a nia a manga area, Cotabato, apia den saguna den. Apia sia den mismu su manga dalpa na manga Muslim a nia, tabia makasapulu tabia. Na di tagapupus i astagfirullah. Na kaya astagfirullah, astaga. Tu pan saguna antu, di balakay sabap sa kadakel a keta antu di mapia. Na upama ka pidtatambil i dusa ta ka su ped a di ta katigran. Makaisa mambu ugaid a pidtentengan nin. Tig nin, apasen ku tig nin i makaisa nia. Na ya tanu shahid santu, na su manga dusa a manga nauna, aden antu na kanggalbek ka sa manga di mapia. Na ininggay nu Allahu Ta'ala salka intu a chance, privilege sa kanu nia ba a timpu, i maampun su entu a manga kadusan nengka. Na ped pan santu a nalabit sia kanu hadis a puasa man nia sabap kanu kasela na balas nin, na edtaluan nu Allahu Ta'ala ngin i taman a kasela na balas a mitaw a mibpuasa. Tig u Allahu Ta'ala sia kanu saged a hadis nin, "Fa innahu li wa ana ajzi bih." Kinanggay ni Imam Ash-Sha'rawi sa kanu maana nu entu a bitiala, tig nin, "Fa innahu li, illa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bih." Langun na galbekan a nia pimbitiala nu Allahu Ta'ala ngin i taman a balas nin, ngin i taman a kabagedtaketak nu Allahu Ta'ala. Ya tabia na su puasa, fa innahu li. Ilen tanu i langun a embalangan a simba saguna, katitimpuan. Na kapedsambayang a nia, dikena bu, upama ka ped a manga simba, ugaid a tanu sa sambayang, na mapakay-pakay kapedsambayang a nia, aden manga taw pedsambayang sa dikena ya nin pedsugilan na su Allahu Ta'ala. Aden antu ya nin pedsugilan na barahala, aden antu ya nin pedsugilan na sapi, aden antu ya nin pedsugilan na senang, aden ya nin pedsugilan i apuy. Na ya mana sambayang a aden antu na dikena bu, ped a manga taw na antu, dikena ya bu sinimba kanu entu a simba i su Allahu Ta'ala, ka aden antu sakaw kanu Allahu Ta'ala. Ugaid na da mailay tanu atawa ka da nakineg tanu a taw a mibpuasa para sa kani fulan, para sa kani Kiraw. Da taw a sinimba sa mibpuasa a asal a panganganan nin sa balas nin kani fulan. Panganganay a balas nin kani Abdullah. Panganganay a balas nin a makaganat kani Muhammad. Da taw a makagaga puasa enggu da taw a enggalbek santu, ya tabia babal. Puasa ka sa simba nengka kani fulan, simba nengka sa entain san a pedsimban, kagina puasa nia, na di ka gelesan, ngintu, di ka baginum, ha? Aden antu amay ka ya nengka pedsimban i taw, na tig nengka makalikud-likud bu antu maya, mininum ka den, upama ka taw i pedsimban nengka. Ka tig nengka ya nin bu di kadalungguay ka di aku minum mele, minum aku den. Ugaid na sabap sa su Allahu Ta'ala i Kadenan nengka, pedsimban nengka, da pakapagena kanu Allahu Ta'ala, ka apia su dakendek u pila a maitem sa kanu watu a maitem kanu kalibutengan nu magabi, na gagineg pan nu Allahu Ta'ala, na di ka ibedsayang i seka bu nia ulipen nu Allahu Ta'ala. La yakhfa alayhi shay'. Da pakapagena kanu kapeggaga, kapegkailay, kapegkataw nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabap santu na puasa, na tig u Allahu Ta'ala sa kanu hadis al-qudsi, "Fa innahu li." Da isa a taw a sinimba sa kanu nia ba a buntal a simba salakaw kanu Allahu Ta'ala ka lubi nia na usal para kanu Allahu Ta'ala. Sabap santu tig u Allahu Ta'ala, "Fa innahu li wa ana ajzi bih." Saki bu mambu i mamalas lun. A di tanu katawan ngin i taman a kasela ka mismu su Allahu Ta'ala i demual kanu pahala nu taw a mibpuasa. Ka apia pan su ped a pahala nin sa kanu gay a mauli sa kanu tent i taw a makaul sa surga, na aden ibenggay nu Allahu Ta'ala a bengawan nu surga, pintuan nu surga, a exclusive bu kanu manga taw a manga talipuasa, a binedtuan sa Rayyan. Da den makaluleb santu. Ya tabia su manga taw a mibpuasa. Na ped intu kanu manga masela a kalbihan nu kapuasa sa ulan-ulan nu Ramadan. Na itagap tanu i bitiala tanu ka manga importante a point, ikatelu antu atawa ka ikapat. Sia sa manga makabatal a nia sa puasa. Importante i katuntayan tanu ngin i makabatal, ngin i makaged, ngin i masmi di, aden antu a manga enggagay sa galbekan a, aden antu a di bun makabatal apia manggula nu taw. Na ikaisa sia a nalabit u manga ulama sa kanu mamakabatal, pagan-paganay, pinakamasla, dikena matag pakabatal, ka makakada pan su taw, nu makakafara pan amengka pidtibaban nin. Na pagan-paganay na al-jima'. Sia inia kanu manga tiwalay, sia kanu manga kaluman. Upama ka enggugula su galumay kanu magalamag u Ramadan, ha? Endu di kabpun u kasabang u fajar, taman a di pan makasedep su senang, ha? Nia bitialan tanu pinaginawa ka seged a agama. Nasisita na kapatuntayan ka mawag i taw a malimban sa di nin katuntayan i agama nin. Ha? Na entu i pagan-paganay a makabatal sa kanu puasa, na upama ka su kaluman na aden antu na enggugula silan kanu malamag u Ramadan. Na upama ka maitu i manggula, na ped a kadtalu nu manga ulama na ikaisa na makapanambi silan. Makandusa pan silan. Enggu makagkafara pan silan. Ngin i kafara nin? Pagan-paganay na itqu raqabah. Makabutaw ka sa ulipen upama ka aden matun. Mana paganay antu aden manga taw na edtaban, tinaban sa sakambunua, na umengka kapalidtasen nin tu ba, antu ka tig a fakku raqabah, itqu raqabah, tahriru raqabah, na entu ba i pembutawan na entu a taw, na amengka nabiag, nabaluy sekanin a ulipen, na entu ba i kafara, makaampun sa kanu entu a galbek. Minggugula ka sa timpu na Ramadan, malamag a Ramadan, inunta na tawanan ka bun entu a di kapakay. Na entu ba i kafara nin ulian na kakadaan nengka lun pan. Na u di nengka da den matun nengka ulipen a makapabutawan nengka na siyamu shahraini mutatabi'ain. Makapuasa ka sa dalem a sola, dalem a dulan sa tambil-tambil. 60 gay a da getasin. Sa 8 intu kinabatal, nakasakamapita. Binatalan nengka i puasa nengka sabap sa inunan nengka i kiug a ginawa nengka antu. Na ya nin kapamayad, kafara, na ngin i kalagan nengka ulian ka pebpuasan i 60 days, dulan. Tambil-tambil, upama ka kakulangan, kalebatan, back to zero ka menem. Aden antu a nia ba i gailay tanu, atawa ka gadsima tanu. Aden antu a dait bun a kapangagian. Nagtabiat a manga Bangsamoro sa nia den a manga timpu na magayas, dikena tanu pedsapalan, enggu dikena tanu pedtalun i mawag. Kapakay bun. Aden a nia ganggula a gadtabiat a Bangsamoro, di magan pinagay i puasa na makud galinan. Pegkawinga, tig nin, aden antu na pakasawit pan i paganga-Ramadan sa kapeggalilang. Pamakutan, mapala ka makakua sa barakat a puasa nia. Ka nia ba i kagalilang tanu, ha? Dikena tanu pedtalun i mawag. Dikena mawag i kagalilang sa di pan guma i Ramadan. Gapakay. Apia pan sia pan sa magabi na Ramadan, mapakay galilang. Ugaid a ya sia gaproblema na umengka su bagu tiwalay, na nia sa kapebpuasa nia, na entu na di pakatigkel. Kagina bagu kinawing. Na problema, ngin i kadakel a pamayadan nilan, ha? Di nengka gaga i sagay bun antu atawa ka solan bun nia, na ngin pan ngindu. Sakali nengka pan magaga, umengka dulan den i makapamayad nengka sa uman sagay. Na ya mana antu, ya tabia na umengka tu di ka pegkasuti, ka umengka da den sutan nin. Ya tabia na kawingen sa magan Ramadan atawa ka sia sa magabi na Ramadan i kakawing kanilan, na pinaginawa. Ugaid a uman i isa na makapamikal sa di kabatalan. Uway ka ya den kapian nin, uman di kaggalama ka pitas muna, ha? Melo ka sa saged, gasa ku sa saged. Kay taw magilaya, umengka ka magan pembuka. Ka ya bunga-bunga na mabinasa su puasa. Na ngin i kalagan nengka, papamayadan ka sa 60 gay puasa ka. Umengka ka da den, di magaga i 60 gay, 60 miskinan. Na kisagampang ka, apia i pedsulat i pag-iftar ta nia, pedtakan ta bangilay, na endu pan u mapakan ta den. Na entu ba i pagan-paganay antu a masla a makabatal sa kanu puasa. Uman i isa na, ha? Labi-labi su manga kaluman. Tumigkel den muna. Tumigkel den muna. Ikadua, na sia sa manga nguda, ganggula atawa ka mapakay. Na kena ku daw ni penggula nu. Ugaid na mapakay, anan tu apia sia bun kanu manga kaluman. Babay mama nia ganggula, nasisita kapangabungan i nia. Ipayag tanu, ka nia bitiala na agama Islam a di ta kapangabungan. Na binedtuan nia na Arabic nia sa al-istimna. Mapayag ka magkatuntay na manga sangulan, tig nin ped-change oil. Atawa ka pedtapulungan ka i sangulan ka na sa malamaga Ramadan. Na inisapal intu makabatal sa kanu puasa. Nia bedtarun tanu i kuana. Na di pakabatal, anan tu na aden makanggalbek lun sa di nin katawan. Na nasisita na makapatuntay tanu lun ka agama nia na nasisita katuntayan na taw. Di mapakay a lampasan tanu atawa ka di tanu ipayag kanu manga taw, ka anan tu pangetukan tanu sa gay a maidanu man patuntayan sa kami, di san gapakay na. Na di mapakay intu nggalbeken nu taw, magidsan i kaluman, dikena kaluman, babay mama. Na anan tu na pangilayn i ukit, ha? Aden lemiu sia kanu ginawa nin, na mabatal. Su manga mama, labi-labi na sa kanu manga mama. Ha? Na da bedtarun ku, da bedtarun ku. Ikatelu na al-aklu wa shurb. Mapayag a benal i makabatal sa kanu puasa, kakan, kainum. Ha? Langun na buntal a pegkanen san, ngin i timbalangan, ya nengka ngin kinan a sindul. Timan ka sa mai, mininem ka sa juice, mininem ka sa ig. Na langun pan na manga maitu ba na upama ka sia nengka nggulan sa kanu malamaga u Ramadan, na mabatal su puasa nengka. Wa alaika qada. U pinggula nengka intu, pidtilaban nengka, na liu pan sa mindusa ka, na makapamayad ka pan sia kanu ulian nu Ramadan. Aden dusa lu, amengka pidtitilaban nengka i kiman nengka, dikena ka bun galimban. Ha? Anan tu ya mapasang a nalimban ka, tig a tagapalang, mapuasa ka, tig a patalusan ku nia. Ha? Na di kapakay intu. Mula, dun i kinatuntay nengka lun, kinatadem nengka sa mipuasa nengka, initalus nengka bun, tig nengka, pagkakatawan ka, ha? Nakabuka ku. Tig nengka, anan tu, rezeki nu Allahu Ta'ala nia. Inunta natawan ka den i pegpuasa ka, initalus nengka bun, batal su puasa nengka. Na ikapat, ma kana bi ma'na al-akli wa shurb. Aden manga liu sa pegkanen, sia pakaukit sa kanu ngala nu taw, na aden mana bun sekanin makan, ha? Mana manga dextrose nia. Atawa ka lugu. Umanan ka sa lugu, aden pendunitan ka sa lugu, sabap sa kulang i lugu nengka. Ngin san i nanggula nin, ha? Pigkulang i lugu nin. Na dait a kagian sa lugu, atawa ka pedsakit ka, dait ka, nasisita nengka i ma-dextrose ka. Na entu a manga gagaisan na makabatal sa kanu puasa. Upama ka pendalu ka, ka nasisita nengka i ga-dextrose ka, ay na fa iddatun min ayyamin ukhar. Pamayadi ka bu. Na, ka inisugu sa leka, upama ka su taw a pedsakit, ha? Na di muna makapuasa, labi pa maitu an uzrin, di mapakay di ma-dextrose ka matay. Na makabuka ka den muna, ha? Bayadi ka bu su puasa. Na pakalengkasen tanu, na ped kanu makabatal kanu puasa, na aden a nia at-taqayyu amdan. Kapanguta a pedtilaban. Anan tu, panudsaken nengka i tidek nengka, asal a makauta ka bu. Ha? Na entu na manga galbekan intu a makabatal. Titilaban nengka i kauta nengka. Na di gapakay. Ya tabia na umengka dikena nadtilaba. Entu ba i Nabi sa hadis antu, upama ka dikena pedtilaban, nakauta ka, magidsan i paidu atawa ka madakel, na patalus ka su puasa nengka ka pila ginawa dikena gapedtilaban. Nia ba i guide sa kanu nia ba makabatal na telu timan. Upama ka nalipat ka atawa ka di nengka katawan, sabap sa bagu ka pan nag-Islam. Labi pan su manga bagu nag-Islam, manga balik Islam, apia du pan gid i sabut nin, ya ta i beliau, ya nin inimbata, sia den inimbata sa agama Islam, ya nin natingala, dua balalu ka sia na Muslim, na mana tu malimban pan sa tig nin, basi dikena makabatal i penggulan a nia, atawa ka ni kakan a nia basi, atawa ka apia salinu bu kapakayan. Na di intu mas kuana, di gabaluy intu excuse sa tig nengka di ku katawan. Ikatelu, na upama ka dikena ka napages. Upama ka napages ka, so amengka di ka muka, di ka keman, di ka minem, na sandaken ku seka. Sabap sa napages ka, na upama ka pengini kakan nengka, atawa ka makakan ka sabap sa napages ka, na di bun gabatal su puasa nengka. Na sabap santu na di ku pakaugetan i bitiala ku nia. Ka anan tu na sia bu sa kanu pamaka-aden idsa. Na tu ba ka putu pangkamauma tanu. Ka upama ka bitialan tanu sa ibelen tanu nia na makambalaya. Anan tu na taman sa maluma magagayan tanu bu sia ba. Ugaid na ya mapia sa kadtalu atawa kambitiala na apia nin ka den paidu bu, na importante na katuntayan, makanggulalan, katanudan. Na balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pedsukur-sukuran ku sa lekanu, labi pan sia kanu manga nia sa kataligudanan ku, su manga teacher, su manga ustaz, entain sia sa kanu manga sia sa administration nia eskwela, langun nu mania a nakadalepas sia, na pedsukuran ku sa lekanu kanu kapia nu kinapamahid tanu, pangenin tanu kanu Allahu Ta'ala i inggian tanu nu Allahu Ta'ala sa bagel, taufik, sa kanu kanggalbek kanu langun u manga ibadat sia sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, balin tanu nu Allahu Ta'ala a manga taw a manga makalipuas, min utaqa'in nar, malipuas tanu kanu kanaraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, makua tanu su kapangampun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu magaus tanu su Lailatul Qadr, antu ba i kisantu magabi a panganganen nu maisa sa lekitanu. Jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum, wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.